Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan melalui Bagian Produk Hukum Kabupaten Kota Wilayah 2 Biro Hukum Setdaprov Kalimantan Selatan menggelar rapat tindak lanjut hasil inventarisasi Perda wan Perkada nang terdampak Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 wan peraturan pelaksanaannya di ruang rapat paripurna DPRD. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan melalui Bagian Produk Hukum Kabupaten Kota Wilayah 2 Biro Hukum Setdaprov Kalimantan Selatan menggelar rapat tindak lanjut hasil inventarisasi Perda wan Perkada nang terdampak Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 wan peraturan pelaksanaannya dengan mengundang Bagian Hukum, Sekretaris Daerah Banjarmasin wan Kepala SKPD terkait serta anggota Bapemperda DPRD Banjarmasin di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 27 September 2021. Dilakukan perubahan karena memang sudah tidak sesuai dengan yang di atasnya, jadi memang harus segera dilakukan penyesuaian. Dan memang salah satu Kasubag Produk Hukum Kabupaten Kota Wilayah 2 Biro Hukum Setdaprov Kalimantan Selatan Andik Mawardi, wayah ditakuni Prima TV, medahkan, kegiatan ini dalam rangka menindaklanjuti hasil inventarisasi Perda wan Perkada nang terkena dampak Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja. Menurut Andik Mawardi, sesuai arahan Kemendagri, maka Perda harus menyesuaikan dengan Undang-Undang Cipta Kerja dengan 51 turunannya. Sehingga Perda nang kena dampak harus ditarik wan dibahas kembali. Dari arahan Kemendagri supaya dalam Propemperda 2022 untuk kemudian ini masuk Propemperda terkait dengan Perda yang terdampak Cipta Kerja. Seberapa banyak pengaruhnya dengan dinas-dinas, Pak? Sangat banyak sekali, sehingga ini segera dilakukan penyesuaian karena menyangkut pertama adalah aspek legalitasnya, yang kedua kemudian daya saing Kota Banjarmasin dalam pemberian pelayanan publik, dan ketiga kemudian indeks kepatuhan daerah terhadap peraturan perundang-undangan yang ada. Sampai kapan, Pak, itu batasnya, Pak, untuk pemberlakuan? Segera. Kalau dari arahan Kemendagri diharapkan dalam Propemperda perubahan di 2021 ada sudah ditindaklanjuti, kalaupun tidak pada Propemperda 2022 untuk menjadi prioritas penyelesaian Perda yang terdampak Undang-Undang Cipta Kerja. Kenapa, Pak, hanya ada di empat item tadi, Pak? Ada pajak, apa, ada? Sangat banyak, Pak. Sangat banyak sebenarnya Perda dan Perkada yang kemudian ini, tapi klasternya adalah karena ini yang didahulukan adalah terkait dengan bangunan gedung, terkait dengan PBG, persetujuan bangunan gedung, kemudian retribusi, karena di sana ada penerimaan daerah, ini yang kemudian memang harus menjadi prioritas utama. Tetapi setelah itu kemudian banyak item-item lain atau perda-perda lain yang kemudian harus juga dilakukan penyempurnaan, menyesuaikan sekali lagi dengan Undang-Undang Cipta Kerja dan peraturan pelaksanaannya. Ketua Bapemperda DPRD Banjarmasin Arupa Arif menyatakan, hasil inventarisir didapati ada 65 Perda Banjarmasin yang terdampak Undang-Undang Cipta Kerja, sehingga akan dicabut wan direvisi untuk dimasukkan kembali di Prolegda 2022. Politisi Partai Persatuan Pembangunan ini pun memadahkan, Perda yang dicabut akan meminta Wali Kota Banjarmasin untuk menerbitkan perwalinya. Jadi undang-undang yang 65 itu dengan berlakunya Undang-Undang Cipta Kerja dan peraturan pelaksanaannya tadi ada 51 atau yang tadi yang mungkin menjadi berubah, ya kan. Nah, maka setelah diinventarisir ada 65 yang harus direvisi karena sudah tidak sesuai lagi dengan Undang-Undang Cipta Kerja itu tadi. Nah, jadi ada 65 perda yang ada sebagian yang dicabut, ada sebagian yang harus direvisi. Nah, direvisi itu dimasukkan ya ke apa, ke Propemperda 2022 yang akan datang. Sebentar lagi mungkin kami Pemperda akan mengadakan rapat beserta dinas terkait pemerintah kota untuk menyelesaikan Propemperda tahun 2022. Oh, perdanya itu ada perda baru lah, Pak, yang dicabut atau direvisi itu, Pak? Perda yang sedang berlaku. Jadi perda yang sedang berlaku karena sudah tidak sesuai, sebagian dicabut, sebagian harus direvisi. Arupa Arif menambahkan, salah satu peraturan daerah yang dicabut adalah Perda RDTR, sedangkan Perda Minol akan kembali direvisi.